Doçe to schersetto. Oh, belli figgeu cai, ve pòrto subito quarcösa, gh'avei de preferense? Mi vorrieiva un doçetto sensa glutine. Mi son vegan. Mi gh'ò unn'intolleransa a-i latticin. Mi son allergico a-i gatti. In famiggia gh'avemmo o colesteròllo erto. Mi pe motivi religiosi no mangio carne de pòrco. E sensa succao raffinou, pe piaxei. O l'é un veleno mortale. Ò pròpio quello che fa pe viatri. L'ò apeña fatta, l'é ancöa cada. Vegaña, sensa glutine, sensa succao azzonto, à basso contegnuo de grassi e de carboidræ e pövia de sòdio. A l'é pròpio boña! Comme ti l'æ fæta? Co-o cû, perché a l'é merda.